Kayaknya bagus warnanya. Ini ada lampu nih. Ada eskavator teman-teman. Kita lihat eskavatornya mau kemana ini. Oh, ternyata ada truk Pertamina. Wah, oh, truk air bersih ya. Wah, awas hati-hati kena garukan dari eskavator. Wow, eskavatornya warnanya warna putih ternyata. Wah, kena ini kameranya. Wah, ini ada truk oleng teman-teman. Wah, truk olengnya belakangnya merah, depannya putih. Ah, truk oleng mau kemana? Hati-hati truk oleng.